Peb tuaj mus da dej na, nyob pem toj siab, tsis muaj dej da ces tuaj da tus dej nab khoom no na. Tus kev mas phem phem tawg tawg. Tuaj ncig ua si pem toj siab no, tsis muaj chaw da dej li, saib lawv da no na. Lawv, nej tuaj ua si pem no da dej zoo cas xwb os? Haib, nyob zoo na, tam sim no tab tom lauj hauj lwm na, saib lawv los mus tsev neeg coob kawg nkaus li na. Nyob zoo, tuaj lawm ib hnub no sab kawg nkaus li na. Neeg coob kawg nkaus li na. Sib ntsib dua, bye. Nyob zoo na, ntawm no yog cov neeg tuaj ua hauj lwm, tuaj dob cov taus no na, tsis dob taus no tuaj dob cov nroj no na, coob kawg nkaus li thiab na. Ntawm no kuj yog ib tug niam laus nyob rau sab Xa Las Pus Khu no qhov twg tuaj thiab na. Nws tab tom rau siab zog, siv zog ntsos dob na. Cov phub ntawm no ces yog daum thiab Hmoob thiab daum sib xyaw daus li na. Ntawm no yog cov taus no tseem me me xwb, ib ob hnub ces nws nce nreeg tag ces tawg paj ces lawv txi txiv lawv de lawm xwb na. Lawv yeej cog ib leej ib leej ib leej li no mus li xwb na, zoo nkauj kawg nkaus li na. Ntawm no yog lawv los so lawm na, los so ib pliag no ces lawv mus nqa nyiaj lawm xwb na, ces seb ib leeg tau nyiaj npaum li cas rau npaum li cas thiab na. Neeg coob kawg nkaus li na. Cov no ib nrab los kuj yog Hmoob, ib nrab kuj yog Nplog, ib nrab kuj yog daum thiab, coob kawg nkaus li na. Peb mam coj nej mus saib ntawm seb peb tau nyiaj ntau npaum li cas. Sib ntsib dua, bye. Neeg coob tiag. Mab zaum ua xim nto 200 tawm leej nkaus. Leej twg pom kuv daim video no mas ntshe cov neeg ua zog coob tiag tiag, lom zem tshaj plaws nyob rau hav taum no. Tsis lom zem mas tsis hais li. Cov no lawv nqa pib, tau cov pib no lawv thiaj cam nyiaj os. Lom zem xav npoj xwb, poj kawg nkaus li. Tuaj nyob lub hav taum no mas mab xim nto 200 tawm leej nkaus, lom zem tshaj plaws. Tus no yog kuv tus npawg mab lawm, lom zem tshaj plaws.